You know, I was telling the boys a while ago coming over, I said, about how we must be happy all the time. God don't want you to be sad. Vous savez, je parlais aux frères en venant tout à l'heure. Je leur disais qu'il faut être heureux tout le temps. Dieu ne veut pas que vous soyez triste. You know what ill temper does, and that old temper, that's one of the awfulest old things, and it's about 60% of the cause of all sickness, is temper. Savez-vous ce que la mauvaise humeur provoque? Et la colère, ça, c'est une des choses les plus terribles. La colère est responsable d'environ 60% de toutes les maladies. Yes, sir, them tantrums you fly loose. Remember, you're just developing a cancer, ulcer, or something like when you do it. Oui, monsieur, ces crises de colère où vous vous emportez, souvenez-vous que, quand vous faites cela, vous êtes en train de développer un cancer, un ulcère, ou quelque chose du genre. When you get all stewed up about somebody, I won't go back there anymore. Wait till I give them a piece of my mind. All right. Remember, you're the ones going to pay for it. Right. Just keep happy. Quand vous vous mettez dans tous vos états à cause de quelqu'un, je ne retournerai plus jamais là-bas. Attends un peu que je leur dise ma façon de penser. Très bien. Souvenez-vous, c'est vous qui allez en subir les conséquences. Restez heureux, c'est tout. The little story says a little robin one morning, sitting up on a limb, whistling over to his little mate. Il y a une petite histoire qui raconte qu'un matin, un petit rouge-gorge perché sur une branche sifflait pour appeler sa compagne. The little mate flew down by him and said, "You know, I'm so worried this morning about one thing." He said, "What?" Said, "We robins never weary." But I just wonder if those poor creatures of human beings, that frown on their faces, they walk. I wonder that maybe they haven't got a heavenly Father that watches over them like we have. That's Robin. That's about it. Sa compagne est descendue se poser près de lui et lui a dit, « Tu sais, il y a une chose qui m'inquiète ce matin. » Il a dit, « Quoi donc? » Il a dit, « Nous, les rouges-gorges, on ne s'inquiète jamais. » Mais c'est que je me demande si ces pauvres créatures, les êtres humains, qui marchent en fronçant les sourcils, eux, je me demande, peut-être qu'ils n'ont pas, comme nous les rouges-gorges, un Père céleste qui veille sur eux. Voilà, c'est ça. Vous n'avez jamais entendu dire que l'un d'eux est fait de l'hypertension, n'est-ce pas?